Bon, c'est le 1000e message que je t'écris. T'inquiète, je m'attends pas à ce que tu me répondes. Ça fait longtemps que j'ai perdu tout espoir de lire tes mots à nouveau, mais je sais que tu me lis. Je les vois, tes petits lus, à chaque pavé que je t'envoie. Voilà un dernier message, j'arrive pas à faire autrement. Et juste parce que je sens que je me dois de l'imprimer quelque part comme une adolescente, perpétuellement. Je t'aime. Tout est fini, tu m'as trop pourri la vie. J'aurais pu te le dire en face, mais voir ta sale gueule m'emmerde vraiment et l'image de ton visage me donne la nausée. Ce que je voudrais, moi, c'est quelqu'un qui me comprenne, qui soit là pour moi, qui me surprenne, qui m'emmène en voyage sans me prévenir, qui m'admire, qui me soutient, qui rêve de faire des enfants avec moi. Je vais pas y aller par 4 chemins. J'ai pas envie de t'aimer. Maintenant, je veux juste kiffer. Je veux plus perdre mon temps à emmener une meuf au resto ou au ciné. Lu. L-U. Elle me réchauffe tellement ces 2 petites lettres, t'imagines même pas, je crois. Sans ça, j'aurais l'impression de parler à ta tombe. Mais non, t'es bien là, vivante, quelque part. Et tu continues ta vie sans moi. Je t'aime. Peu importe la véracité de l'analyse qu'on peut faire de ce sentiment d'amour et de ce qui a pu l'engendrer, je t'aime. Profondément. Je souffre de ne pas vivre cet amour avec toi. Je rêve de toi si fort que ça ressemble plus à un souvenir qu'à un songe. C'est ça la folie ? Le fameux « je t'aime à la folie » ? Alors ouais, je t'ai aimé, même si aujourd'hui je me rappelle pas pourquoi. Pas pour le sexe, c'est sûr, c'était mou, simulé et long. Enfin, peut-on parler de longueur quand il s'agit de toi ? Excuse-moi, mais ça sort tout seul. On serait un couple que les autres envient. Tu me serais toujours fidèle parce qu'aucune fille serait à la hauteur de toute façon. Pour mon anniversaire, tu me préparerais des fêtes surprises avec tous mes amis pour me faire plaisir. T'aimerais mes parents comme si c'était les tiens. Tu voudrais que nos enfants me ressemblent parce que je serais la personne la plus intéressante que t'aies jamais rencontrée. Rien à foutre. Je veux juste baiser, te prendre, là, tout de suite, te faire jouir, te faire crier mon nom et t'entendre dire merci. Désolé d'ailleurs, je sais que j'ai pu paraître un peu en colère dans certains de mes derniers messages, mais c'est bon, c'est passé. Ça y est, je me suis fait à l'idée qu'on n'était plus ensemble. Mais c'est pas parce qu'on n'est plus ensemble qu'on doit plus s'aimer, hein. Enfin, moi en tout cas, je t'aime. Maintenant et demain et jusqu'à un jour très lointain. Tu peux pas me retirer ça. C'est pas parce que toi t'as décidé de te barrer et que tu m'aimais plus que pour moi ça devrait être pareil. On n'impose pas des choses aux gens comme ça. J'ai besoin de te voir, d'être en ta présence pour te sortir de ma tête, te rendre corporelle, palpable. Tu es tellement insaisissable. Et voilà comment l'idolâtrie peut naître de l'absence charnelle et entretenir le fantasme. J'ai voulu m'éloigner de toi en espérant que cette distance apaise mon désir, loin des yeux, loin du cœur, rien du tout. Bah non, je suis pas désolée ni de partir ni de détester ce que t'es. De toute façon, t'as jamais su t'engager ni même être fidèle, alors pourquoi rester avec une merde telle que toi ? Tu ferais tout pour mon bonheur. Tu resterais avec moi pour toujours, même vieille, même moche. S'il m'arrivait quelque chose, t'écrirais un livre sur moi. Tu serais musicien et t'écrirais des chansons à la gloire de mon corps, de mon âme. Tu serais écrivain et je serais l'héroïne de ton roman, ton émeraude. Et si je vais trop vite pour toi, sache que je peux aussi être romantique et te mettre des doigts. Je sais que ça t'étonnerait très peu, mais tu me manques, hein. Ça fait un mal de chien. Ça fait mal au sommeil, ça fait mal dans les muscles. Et t'es même plus là pour les masser. Je pensais savoir depuis le temps que ça fait mal quand ça finit ce genre d'histoire, mais non, à chaque fois, je me surprends d'y croire encore et de me réengager dans les larmes. Je suis un condamné en fait, genre supplice de Tantale ou de Sisyphe. Sisyphe. Tu l'entends ce putain de cheveu sur la langue qui me complexe de ouf. Maintenant il y a plus personne pour me dire « Bah non, c'est mignon chat ». J'ai aimé déjà, très fort. De toute mon âme, de tout mon corps. Et j'ai souffert d'amour déjà plus que sans doute beaucoup n'auront jamais la chance d'en goûter le 10e dans leur vie. C'est une chance comme un fardeau. La balance pèse dans un sens comme dans l'autre à égale mesure. Cette expérience n'allège pas la virginité du sentiment qui est né en moi à ta rencontre. C'est développé et a gagné en puissance. Donc dégage. Et surtout ne reviens jamais. Si tu reviens, je te gifle. Et si t'as toujours pas compris, je t'émascule à vif. Tu serais architecte et tu construirais des mausolées pour moi. Tu serais acteur et tu jouerais que pour moi, toutes les plus grandes scènes d'amour. Tu me construirais la maison de mes rêves et tu ferais tout pour que je sois heureuse. Je te quitterais et t'en mourrais. Tu pleurerais toutes les larmes de ton corps et t'attendrais que je revienne. Tu parlerais que de moi et les gens diraient « Qu'est-ce qu'il l'aime ? C'est beau un amour comme celui-là ». Nos photos de famille seront classées X. J'espère que tu prends la pilule, parce que je vais tellement te remplir qu'on aura des triplés. Et tous les jours c'est l'hiver maintenant. Il fait froid et il fait gris. Je me réveille sans ton haleine sur l'oreiller. Je bois mon café sans te voir danser à poil en sortant de la douche. J'achète des demi-baguettes. Des putains de demi-baguettes. J'ai commencé la nouvelle saison d'Orange is the New Black, en fait. J'étais seul dans mon canapé, hein, donc j'ai grossi. Merci les M&M's. Je vois bien que tu pourrais penser que je te fais incarner à toi seul le manque affectif dont je souffre. Tu te tromperais partiellement.
J'ai plus envie de dire ou d'écrire des trucs. J'ai envie de te voir. Je veux voir comment c'est dans tes bras. Appelle-moi. Voyons-nous. Viens, on essaye. Mais si je t'attire pas du tout, dis-le-moi s'il te plaît. Pour l'instant, j'arrive pas à renoncer. Sache que je préfère encore coucher avec un lépreux mort que de revoir ta gueule d'enfoiré. Alors je te souhaite de toute mon âme de souffrir atrocement. Ma joie serait ta joie, mon malheur serait ton malheur. Quand je souris, tu souris, quand je pleure, tu pleures, quand j'ai mal, t'as mal. On peut s'engueuler autant qu'on veut, dans 40 ans, tu seras toujours en face de moi. Mais attention, n'attends pas de moi que je sois fidèle. Et j'attends pas de toi que tu m'aimes. Notre histoire, c'est comme un yaourt, elle va se périmer. Donc t'attaches pas trop. Ou sauf à la laisse que je mettrai à ton cou. Enfin bref, tu me manques, et si tu veux qu'on se voit un de ces quatre, ben je te promets pas de rien tenter, mais par contre je pense que ça pourrait être sympa. Si tu m'expliques que t'as aucun sentiment pour moi, je pleurerai jusqu'à ce que ça passe et je te reprocherai rien. Tout passe. Et je sais que je me relèverai, je me relève toujours. Mais j'espère de tout mon cœur que tu nous donnes une chance. Et si jamais je laisse sortir un je t'aime, je te le dis d'avance, il sera pas pour toi. Crève. Crève, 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 crève et surtout crève. Je ferai ton bonheur, ton malheur, je serai ton soleil, ta lumière, tes ténèbres, ton point faible, ta vie. Réfléchis s'il te plaît. C'est pas une demande d'engagement, juste une tentative. Je t'aime. À plus tard dans un prochain pavé, mon chat.